Pehzulh in 322 kan rak sa rih hna lai. 322. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung lawng te ah saupi ka kawl, lungdaihnak kha atu lawngah ka hmu. Lungdaih lawmhnak lawng ka kawl tawn, Pathian kha ruat loin. Ka khamh bawi kha ka hlawt lio ah dawtnak in a ka tlaih. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih. Nangmah chung lawng te ah. Nangmah chung lawng te ah. Saupi ka kawl lungdaihnak kha. Saupi ka kawl lungdaihnak kha. Atu lawngah ka Atu lawngah ka hmu. Mi lungduhnak tlinter thiammi aa dang hohmanh um lo. Lunun kawsung zalongnak kha nangmah thawngin ka hmu. Lungdaih lawmhnak lawng ka kawl tawn. Lungdaih lawmhnak lawng ka kawl tawn. Pathian kha ruat loin. Pathian kha ruat loin. Ka khamh bawi kha ka hlawt lio ah. Ka khamh bawi kha ka hlawt lio ah. Dawtnak in a ka tlaih. In a ka tlaih. Mi lungduhnak tlinter thiammi aa dang hohmanh um lo. Lunun dawt zungzal lawmhnak kha nangmah thawngin ka hmu. Vawlei si ṭhat lungdaihnak kha ka duh ka kawl lengmang. Vawlei si ṭhat lungdaihnak kha Ka duh ka kawl lengmang. Ka duh ka kawl lengmang. Ka hmuh cang tiah ka ruah tikah annih an lo dih cang. Ka hmuh cang tiah ka ruah tikah Annih an lo dih cang. An lo dih cang. Mi lungduhnak tlinter thiammi aa dang hohmanh um lo. Zungzal lawmhnak kha nangmah thawngin ka hmu. Lawmhnak a lo caah ka ṭap, nangmah kha kan Lawmhnak a lo caah ka ṭap. Nangmah kha kan ruat lo. Nangmah kha kan ruat lo. Khi tikah ka mit na auter, na sunparnak ka hmu. Tikah ka mit na auter, na sunparnak ka hmu. Mi lungduhnak tlinter thiammi aa dang hohmanh um lo. Lunun dawt zungzal lawmhnak kha nangmah thawngin ka hmu. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha a kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei caan ah hika a tlang thiang ah a rak chuak khomi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuchun ni hi kan caah tuanbia kan ṭialmi ni sunglawi a si. Thantlang in hika Hakha ah a rak i dormi ralzaam, ralhrial in hika hmun ah khua a hong sami hna hmunkhat te ah i tong u sih law thla camṭi u sih, kan thilrit i chawng hna u sih. Muihmai kan i hmuhmi te nih hin ṭhawnnak thazaang kan pek ko la tiah kan pale hna, kan nule hna, upa, kan pastor te hna khuakhan lairelnak in atu hi van timhtuahmi kha Bawipa nih hna kan tlakpi a tak in a tlinter caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika hmun ah lunglawmhnak zong kan rak ṭial i kan pale hna zong nih tam deuh an rak chim te lai i tu bantuk hin program a can khawhnak hnga ding caah zalong tein le nun siannak he kutka kaupi a kan onhtu IBC Khrihfabu nan dihlak cung zong lunglawmhnak tampi kan ngei i cucun hika ah HBA i kan AGS zong a simi Reverend Dr. Ceu Sang Kung ka hin kan u kan ṭuan hawi simi amah zong Thantlang he ai pehtlaimi a si caah Thantlang zawn tampi a ruat tawntu a si tawn caah tuzan lei caan zongah a muihmai kan van hmuh i a cung zong lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha zeihlan te ah lunglawmhnak van chim ta ka duh. Tuzan lei hi meeting kan tuah ah nangmah chairperson pumhruai na si te lai an ti i ka zenh ngaite. A ruang cu thinlung hi Thantlang kan tuar ning le kan sining hi a fak ngaingai i kei hi milung hno ol hi ka si caah zohchian kum sual lai ka ti i hrial awk kha a ṭha deuh lo i tuzan lei caan ah ka hong dirnak hi a si. A si khawh chungin zahan in timhtuahnak ka ngei. Dawtmi nulepa u le nau hna, kan thinlung kan khuaruahnak tu kha ngaihchiatnak, lungkuainak kan tonmi harnak chungah bunh loin Bawipa lei tu ah cuan hna u sih law kan thinlung kan thlarau biatak in Bawipa tu fuh ko hna u sih. Thinlung tak in Bawipa thangṭhat dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Cathiang ka hon rel lai i cathiang ka rel dih tikah hramthok thlacam nih khan thlacamnak in kan van thok te lai. Cu hlan te ah kan program umtuning te kha tlawmpal te van thanh ta, van fianter ta ka duh. Bulletin a ngeimi zong kan um lai. Cun a ting ti lomi zong kan um kho men. Rak kan ruat thiam hram u law. 150 in kan tuah i atu hi kan man rel khawh tawk ah 200 hrawnghrang elham kha kan si i a ting lomi zong kha tampi kan um lai dah tiah theihcia kha a si i ka tu hin thanh khawh ka van zuam lengmang lai. Cun hika hmun ah online zong in kan rak thlah i online zong in a rak kan telpitu hna zong an um i program kha a si khawh chung in theihter khawhnak kha kan van in zuam hna lai. Hramthok thlacamnak ah Pastor Ṭha Hlei Ceu a si i Thantlang i Gospel Baptist Church pastor kha a si. Cun hramthok thlacam dih khan thangṭhatnak hla Khrihfa hlabu 388 kha kan rak sa ṭi te hna lai. Zapi dir in kan rak sa te hna lai. Cu khawh cun thawngthanhnak kha a rak si te lai i thawngthanhnak kha a pakhatnak ah hika hmun ah JMBC kan chat pastor simi Rev. Dr. Lal Uk Mercy pa nih thawngthanhnak a rak ngeih te lai. Cu khawh in hika IBC Khrihfabu senior pastor a simi Rev. Dr. Lal Pek Lian nih thawngthanhnak kha a rak peh ṭhan te lai. Cu dih tikah cun chawkholhnak kha a si te lai i chawca thlacam kha hika sia Ngun Peng ka pa Peng Sabbath in a si te lai. Chokholh lio ah khan Pastor Thian Hnem Ṭial UPC kan pastor nih khan Pathian thangṭhatnak hlathiang a rak sak te lai. Cu dih in biatawi chimnak kha a si lai i TBC Thantlang Baptist Church i upa a simi Pu Lawm Bik nih biatawi chimnak a rak ngeih te lai. Cu khawh cun zapi thlacamnak in kan rak peh te lai i AZ kan senior pastor a simi Reverend Ria Ce nih khan caan a rak hman te lai. Cu dih tikin biatawi chimnak kan peh ṭhan lai i JMBC kan pa a simi Pu Ngun Hram nih biatawi chimnak a hun ngeih ṭhan te lai. Cu a dih in thang Pathian thangṭhatnak pakhat hlasa in kan rak peh ṭhan lai i Pi Ni Hlei Sung nih TBC Khrihfabu a si hlasaknak a rak ngeih ṭhan te lai. Cu dih tikin thawngṭha kha kan i hrawm hna lai i thawngṭha kan chimtu hi UPC kan pastor chat pastor simi Reverend Biak Mawng nih caan a rak hman te lai. A dih tikah thangṭhatnak hla zapi dir in Khrihfa hlabu 25 kan rak sa hna lai i thluachuah peknak kha Reverend Melvin Presbyterian Pastor, chat pastor Reverend Melvin thluachuah peknak in tuzan lei kan caan kan program kha kan rak dihter te hna lai. Cathiang ka van rel ta lai. Salm 42nak caang li in caang ruknak tiang. Hlanlio kong kha ka ruah tikah ka lung a leng. Pathian inn i mi zapi he kan rak kal i kan kal tikah keimah hi ka rak hruai hna i Pathian thangṭhat in lunglawm le thanuam in hla kan rak sak i kan rak au kha ka ruah tikah ka lung a leng hringhran. Zeicahdah ka ngaih a chiat? Zeicahdah ka lungre a theih? Pathian cu kai bochan ṭhan lai i ka khamhtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai. Ka lungre a thei, cucaah cun amah cu ka hngalh ṭhan. Kaa thuhnak Jordan tiva hrawn, Harmon tlang le Mizar tlang pawngah amah cu ka hngalh ṭhan lai. Cathiang thluachuahtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tucaan cu hramthawk thlacamnak in kan rak peh ṭhan lai. Kan zapi te thlacam hna usih. A kan daw biktu Bawipa kan Pathian ram a rawh ruang le thawngpang ṭhalo ruangah Thantlang khuapi ummi mipi vialte cu Bawipa kan Pathian mah le khua cio ah Mizoram lei ah Bawipa kan Pathian dangdang te te ah i ṭhenṭhek in ralzam dirhmun in rak dir dih a si. Cu chungin Bawipa kan Pathian Hakha lei i ralzam dirhmun a dirmi Bawipa na fale hna tuchun ah nangmah thangṭhat kho dingin le hmunkhat te ah nangmah in bia kho dingin kan nunnak lam a kan hruaitu na si caah na sin ah lawmhnak bia kan chim Bawipa na min thangṭha ko seh. Tuchun kan caan hmannak hi Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i pakhat hnu pakhat na bia relnak, thlacamnak, thangṭhatnak, hlasaknak thawngṭha biatak kan ngeih dingmi vialte hi nangmah sunparnak a si khawhnak ding caah lam a kan hruaitu Pathian na sinak ding caah na sinah thla kan cam i Inupin lei in Bawipa kan Pathian pehzulh in hi bantuk nangmah thangṭhatnak caan hi nangmah nih na kan pek ṭhan kan hman zungzal khawhnak ding ca zongah lam a kan hruaitu Pathian nangmah na sinak ding ca na sinah thla kan cam. Kan nunnak, kan zeizong, kan program vialte a ṭhawngmi na kut chungah pennak kan khamhtu Jesuh ning lawm te na sinah thla kan cam Pa Pathian. Amen. Kan dihlak kan rak dir hna lai. Zei thil paoh tlung hmanh seh, Bawipa kha zul ko. Lam kha mui hmanh seh law, hruaitu kha zul ko. Ral nih an in lem i ṭih awk nai hmanh seh, Jesuh sin kal ahcun ṭih awk a um lo. Zei thil paoh tlung hmanh seh. Zei thil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha zul ko. Lam kha mui hmanhseh mui hmanhseh law hruaitu kha zul ko. Ral nih an nih an ngai hmanhseh ti awk ngai hmanhseh Jesuh sin kal ahcun sin kal ahcun ti awk a um lo. Ral ṭha in hmailei ah kal tuah na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah amah nih a dong tiang an hruai lai. Khuazei na kal hmanh ah Khuazei na kal hmanh ah Bawipa na zul ko. Muihnak le harnak Muihnak le harnak ah lam an hmuhsak lai. Amah Amah ceunak nih lam a ceuter lai. Thetse ram vialte Thetse ram vialte kha a parter dih lai. Ralṭha in hmailei ah kal tuah na thazaang thar chin ko seh chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah amah nih a dong tiang an hruai lai. Lam ah i din loin Lam ah i din loin Bawipa kha zul ko. An fialmi nawl paoh cu Fialmi nawl paoh cu khulrang in tuah ko. An fial tikah An tho fial hmailei ah tikah kal tho tuah. law hmailei ah kal tuah. Jesuh he kal ahcun na tlau kho lai lo. Ahcun na tlau kho lai lo. Ralṭha in hmailei ah kal tuah. Na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah. Amah nih a dong tiang an hruai lai. A voikhatnak Hakha um Thlantlang ralzaam i tonpumhnak le Pathian thangṭhatnak caanṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei caan ah a rak chuak khomi zumtu nulepa u le nau hawidawt vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian nih pakhat cio a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan lei hi tunai ah kan pumh hruaitu nih a ti bantukin kanmah Hakha um Thlantlang ralzaam lawng hmanh si loin Hika hin HBA kan AGS zong a mipum hrimhrim in a kan telpi kan a lawm tuk. Hika hin inntek a simi Emmanuel Baptist Church kan nu le kan pa le tampi nan mithmai kan an hmuh hna. Kan a lawm taktak ti zong kha se van langhter lawmhnak bia van chim loin kan um kho lo. Cucun si kanmah hi ralzaam chungkhar a si khawh chungin hi i don ding, i thlah ding kong zei kong thawng ka cu kan i thanh nain duhning in a tlamtling lomi zong a um kho ve ko. Sihmanhsehlaw a chuak kho vial a voi khatnak a si caah a tlamtling lomi hi tampi um ko lai i hmailei ah Pathian nih caan ṭha a kan pek i a voi hnihnak hna kan tuah khawh tikah cun tuchunnak zongin tling deuh i chuah khawh, tel khawh, i don i thlah khawh zong kha cucu kan zuam ṭhan rih te hna lai ti zong kha si van chim kan van duhmi a si. Atu bantuk i hi i pumhnak hi tuan deuh pi khan kan rak ruat kan rak khang. Sihmanhsehlaw hi rianṭuantu hruaitu lei kap ah kan khualtlawn kan um caan le hi kan sining kha a van tlamtlin lonak tete a um caah kan van i thawn kan van i thawn i tutan nihin chun ah hin si kan van tuah khawhmi a si le zei si hmanh ah atu hi kan voikhatnak a si i si Pathian dawtnak a si. Hmailei kong cu khuakhang tu upa hna nih an ruah an khan ṭhan te lai i thawng zong kan thanh ṭhan lai i voikhat lawng tuah kha cu aho nan thinlung zongah hi a um bal lai lo i tuah ṭhan hmailei pehzulh ṭhan zong kha thinlung ah a um ko lai ti kan zumh i cucaah cun a ṭha bik in Pathian nih lam a kan hruai ningin hmailei kha kan kal ṭhan te lai ti zong kha van chim ka van duh. Tuchun ah a hlei in kan a lawmh tukmi cu atu bantuk i tlamtling te kan tuah khawhnak ding caah ṭhutdirnak, i pumhkhawmhnak, inn le lo, hmun le hma loin tuah khawhmi thil a si lo i hi zei si hmanh le Emmanuel Baptist Church IBC Khrihfabu cu kan nu kan pa le taktak an si i anmah hi bawmh hal ko hna u sih, anmah hi chim ko hna u sih tiah hi upa hna khuakhan lairelnak cungin hi ka hin IBC pastor te le upa hna zei si hmanh ah biakinn hman kan duh ko. Biakinn hman lawng a si lo, a zeizong te hi atu ringawn tum hlarhuai a zeizong a zeizong in hi nanmah bawmh kan in hal ko hna tiah kan ti i lunglawm tein hmang u, a herhmi paoh kha hmang ko tiah thinlung innka kaupi an kan hun i tuchun i tu bantukin sunglawi taktak i kan van tuah khawhmi hi IBC kan nu le kan pa le Khrihfabu thawngin a si. Pathian cungah kan lawm. IBC Khrihfabu pi dihlak cungah hin lunglawmhnak nganpi kan nei i hmailei zongah kan tuah khawh rih le kan pehzulh khawh ningcang a um ahcun anmah ṭhiamṭhiam kha kan bochan ko hna lai ti zong khi se van chim van langhter ta ka van duh le hi ka bulletin ah kan langhter bantukin biakinn le hmun le hma pumhkhawmhnak program atu i sharing on tum le hlahruai vialte an kan ṭanpi lawng hmanh si loin zanlei pumh a dih tikah hi refreshment eidin te zong kha kanmah Khrihfabu nih ṭuanvo kan lak ko lai tiah an ti i a hlei in Khrihfabu pi cungah kan a lawm khun le cucaah cun kan pumhnak a dih tikah ahohmanh khi vaivuan lo tein lawi colh lo tein Khrihfabu nih an kan timhtuah piakmi eidin kha lunglawm tein kan hmangṭi hna lai ti zong kha sawm kan van in duhmi hna a si le IBC Khrihfabu Pathian nih kan khua kan ram kan miphun caah le a pennak caah cak chin le ṭhawng chin hmual ngei chin in hmang seh law thluachuahnak pe ko seh ti kha kan thlacamnak a si. Cun tunai ka van chim pah bantukin hmailei kong cu caihcia khancia mi cu a um lo. Sihmanhsehlaw hi pastor te le upa hna nih meeting zong hmaizarh lei ah kan van tuah ṭhan lai i tuchun kan a pumh ning le kan cawlcangh ning le nan thinlung nan mithmai zoh in hmailei zongah zeitindah thlakhat ah voikhat a si lo hmanh ah thla hnih voikhat tal maw asiloah a tlawm bik thla thum voikhat tal maw ti bantuk cu kan tuah kan ngeih zong kha a hau te ko lai i hmailei i kan tuah tikah atu nakin fel chinchin in kanmah leikap zongah cucu cu bantuk thlakhat voikhat asiloah thla hnih voikhat te ti bantuk kan tuah khawhmi kha sunglawi tein kanmah zong nih ruat u sila hi daithlang lo tein pehzulh khawh ding zong khi kan thinlung ah thlacamnak he timhlamhnak rak nei hna usih ti zong kha sawm ka van in duh hna. Cucun a donghnak lei ah van chim ka duhmi cu kan pa le pahnih forhfialnak biachim kan thiah hna i anmah nih zeidang kong kha cu tampi an chim lai. Pakhat te van chim ka duhmi cu a zei si hmanh ah kannih cu Thantlang in Halkha ah ral a zammi, Halkha ah a rak i dormi kan si ko le kha caah a cheukhat nih cun ralzam ti hna hi hi a tuar thiam lomi kan um ngai le minung sinak in kan mawh lo. Sinain ralzam ti hi nan ningzak hlah u, kan ningzak hlah seh, kan si fawn ko ti khi kan simi te khi a si ko. Cucu fir a si lo, tlei a si lo i kan zammi kha si ko. Le kha caah khan Hakha ah a ummi ralzam kan si ko ti hi kan thinlung ah cucu khi fiang tein cohlang ko usih. Ningzah ding zong a um hlei lo timi te khi cucu hi kal hin caan rem a si tiah ka ruah caah cute cu ka van thlaih hlei duh ta bia a si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian nih hmailei caan ṭha kan pe ṭhan te ko seh. Cucun hi tuchun ah program kan suai ning tein caan a van kan hmanpiaktu kan pastor hawi le kan rianṭuan hawi dihlak cung zongah lawmhnak nganpi kan nei ti te kha si thawngthanhnak le lunglawmhnak bia kan van chimmi siseh law tampi kan i lawm. Thlantlang kan u kan nau kan dawtmi hna Emmanuel Baptist Church kha nan inntek dirhmun in nan hun hman ve i nihin ah hin Bawi Jesuh Khrih nih a kan tlun ti tluk in kan i ruah. Zakia rak ṭum na inn ah ka tlung lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih ti bantuk kha si tiah kan lungthin a um. Nan cungah kan lung ai lawm. Thlacamnak in nan sining kan in tuarpi hna. Halkha ah nan dor chung vialte ah hnangamnak, daihnak, lawmhnak nan hmuh khawhnak lai Bawipa nih lam in hruai hram hna seh law Emmanuel Baptist Church hi Khrihfabu hi na ta a si. Ringawn vialte na ta a si. Kan thilri zong hi nan ta a si. Kan zungkhan zong hi nanmah ta a si. Nan herh tik poah nan herh ning in hmang lengmang u law ti zong kha ka hmun in lunglawmhnak bia chim kan van duh le zoh awk hnga tluk in le bawmh awk hnga tluk hmanh in kan in bawm kho hna lo i kan in tuarpi kho hna lo i kan ruat thiam in kan ngaithiam u ti zong kha van langhter kan duh. Nanmah he tu lio ah ai khat te ai bang rep tein bom thawng kan thei le kan thei ṭi ko kuan thawng kan thei le kan thei ṭi ko thek le phang tein kan um ṭi bu ah hin kan sining kan i hrawm dih hna lai. Cucaah cun nolh ka duhmi cu hihi na ta a si. Hi inn hi na inn a si. Kanmah vialte hi na hawi le na ṭuan hawi lawngte kan si. Nan herhnak um poah kan herhnak um poah kan i chim hna lai. Voidang zongah hinak hlunghlai deuh zong in herh ning in kan hmang ṭi hna lai. Cun a bik in kannih Khrihfabu tlawmpal te ngandamnak le rianṭuannak zong kan si khawh tawk hin kar a hlang chih vemi kan si i Pu Ram Khar te kain ubik te pawl Thantlang i Covid nan rak kan thlop cuahmah lio te khan kutsi rian kan rak ṭuan cang bantukin herhmi oxygen lei he pehtlai in herhmi cylinder lei kong ah maw cucun air sep lei kong zong ah maw thil dangdang a um sual zong ah zeitik caan poah ah ton khawh kan si herh khawh kan si i hlan khawh si aman um fawn lo timi zong kha van chim kan duh. Cun Khrihfabu nih Pradu pakhat te nei cucun minibus hi kan nei i hi zong hi zeitik caan poah ah na herhnak ah thlan kalnak ti bantuk maw thil dangdang kalnak ti bantuk maw hman khawh si i a tawinak tein ka chim duhmi cu na ta si na Khrihfabu si kan dihlak tein hmunkhat te ah har kan tuar ṭi hna lai teinak chungah kar kan hlang ṭi hna lai ti te kha nan sinah chim ka duh i a hlei khun in nihin ah kan Khrihfabu te tu bantukin Pathian biaknak i hawikomhnak in nan van hmanmi cungah hin nan thluachuah nan kan hrawmh tiah kan i ruah caah kan lung ai lawm. Pathian min zong kan thangṭhat ti kha tawi tein van chim ka duh le a voi hnihnak kan i ton ah hin cun refreshment sawsawh si lo deuh mi phundang deuh vak zong khin thuk deuh le kau deuh zong in lanhtak zanriah an ei zong ah khan mitthli tlak pah bu pei thinphang bu pei an ei ve ko cu zanriah zong cu ei ṭi khawh hna kan i zuam ṭhan te hna lai i a voi hnihnak voi thumnak lei ah culei zong cu timhtuahnak nei te hna usih ti kha tute zong in nan sinah van chim cia ka duhmi si. Nan dihlak Bawipa nih daihnak in pe hna seh, lawmhnak in pe hram hna seh law himnak in pe ko hna seh. Amen. Tucaan cu kan chawn Pathian kan thangṭhatnak si lai i chawkhawltu kha kan chimh ciami hna kha zaangfahnak tein hmai rak chuak u law chawcha thlacam nih thla cam lai a dih tikah chawkholh lio ah khan pakhat hlasa Pastor Thian Hnem Ṭel nih Pathian thangṭhatnak caan a rak ngei te lai. Bawi Khrih min in kan sawm hna. Thla kan cam hna la. A lianngan bikmi lei le van siamtu cungnung bik kan Pa Abraham Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun caan ah Thlantlang khua in kan ṭio hnu i ralzaam dirhmun in Hakha khua kan phak i aw hi dirhmun tiang hi Kan i hlawh ruang si loin na dawtnak ruangah kap tampi in ka Pa nangmah kutcak in na kan domhtlaih i lam na kan hruai i tuchun caan zong hika hin nangmah biaknak nangmah thangṭhatnak caan zong na kan pek caah kan i lawm tuk na min thangṭhat um ko seh. Tuchun caan ah kan Pathian aw Bawmhmi dirhmun ah kan dir i pekchom hau dirhmun ah ralzaam in kan dir. Sihmanhsehlaw na dawtnak ruangah aw hi an kan bawmhmi an kan pekmi chungin kan hmuhmi na dawtnak chungin tawmte kan van pekmi hi na kut chung kan van hlan i nangmah nih a herh na ti ning bantukin hmang ṭhan law na teinak na ram na miphun caah si ko seh nangmah kut chung kan van hlan Yahshua Messiah min thla kan cam kan Pa Abraham Pathian. Kan hmuhmi le kan tonmi hna kan sining cio chim ahcun harnak tong lo mi kan um hnga maw? Mitthli he kan chim cio hnga. Cu si ca hawikom dawt hna, kan tonmi harnak hna hi fak khun in kan ruah ahcun kan lungthin a fak chin ee. Pathian dawtnak tu ruat in thlacam nun kan ngeih ahcun kan hna a ngam lai. Cheukhat hna cu thihnak tong in ṭhenkhat nih sunghnak an tong. Micheu hna cu fahnak an ing i micheu cu buainak an tong. Cu si ca hawikom dawt hna, kan tonmi harnak hna hi. hawikom dawt hna kan tonmi harnak hna hi fak khun in kan ruah ahcun kan lungthin a fak chin ee. Pathian dawtnak tu ruat in thlacam nun kan ngeih ahcun kan hna a ngam lai. Cu si ca hawikom dawt hna kan tonmi harnak hna hi fak khun in kan ruah ahcun kan lungthin a fak chin ee. Pathian dawtnak tu ruat in thlacam nun kan ngeih ahcun kan hna a ngam lai. Kan hna a ngam lai. Caanṭha kan zaangfah i nihin ni tiang nunnak le damnak he lam a kan hruaitu tuchun ni caan zongah amah hmaika ah amah thangṭhatnak kho dingin caanṭha kan hmantertu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Bia kan chim hlan ah kan ngaihchiatnak le kan lungfahnak le kan mitthli nih a zulh tawn i atu cu caan saupi kan um cang caah kan i nek ngai cang ti ko si law. Tuchun ni hi kan caan a sau deuh lai caah kanmah le kan hman ning cio in kanmah le kan zawnka cio in lunglawmhnak biatawi le sermi chim hauh caah khan tlawmpal te nan rak kan ruah thiam lai ti zong kha hmasa bik ah van theihter ka duh zaangfah kan nawl hmasa hna. Tuchun ni ralzaam Hakha ummi ralzaam dihlak kan i pumh khawhnak he Sa Ceu Sang Kung TABC AGS nih Mercy pa ruahnak a pek lio a chimmi ka theih. I cu hlan ah kan pastor te nih an rak ruah ciami cu si ve ko nain zawn ruahnak taktak he HBA AGS nih ruahnak a kan pekmi cung zongah an khat ngai. Tha a kan pek i ruahnak kau chin a kan ruahtertu a si. Tuchun zongah amah HBA AGS zong a kan telpi kho kan i lawm tuk. Cucun IBC Khrihfabu nih cheuthum ah cheukhat cu nan kan telpi i kan i lawm tuk. A ruang cu hiti kanmah lawng pumh si loin Khrihfa upa siseh, members hna seh, cucun pastor te nih nan kan telpi ruang nan kan telpi mi hi nan kan hnemhnak si. Kan in hmuh tik hna kan thazaang a tlung ngai, nan kan dirkamh zong si, nan kan hnemhmi zong si tiin kan ruah caah a hlei in kan i lawm taktak si. Van peh ta ning law kum thong hnih le kum 14 lio ah Halkha ah Laimi phun dihlak i ton i biaceihnak Chin National Dialogue tuah ding a si nain Halkha ah nawl an rak pek hna lo caah Thlantlang ah tuah khawh a si lai maw ti an rak kan hal i cu, cu lio ahcun hmunhma um lo kan biakinn an rak kan hal. Kan biakinn kan hal i kan ceih kan chat ah kan rak ceih i a duh lo khan um i a duhmi nih bia kan chim ngam ti lo i ai rawk. Sinain cunglei in Mercy pa CACC GS ṭuan lio si. Cun Reverend Tluang Cio Ngingchian Zia secretary si. Zia ubik zeitindah khua nan khan mah hin nan ceih zeitindah a si. Hakha a ngah lo caah pei Thlantlang kan ti kan in ti hna cu biakinn hman hman biakinn hman khawh le hman khawh lo si zong he kan theih tuk eh kanmah dawh pastor si cu zeitindah khua nan khan a rak kan ti. Cu lio ah Sia Pek nih IBC pastor Sia Pek nih hin Zia ubik Halkha si selaw kan chat bak ah kai thim la ti le kan khuaruah ning kha ka langhter duhmi si. Kan khuaruah ning a bit le a kauh kha ti. Kan miphun pi in kan miphun kong kan ceih la kan ti lio ah Thantlang Baptist Church ah khan a voikhat cu kan rak i harh ngai. Cu lio cun Pastor Dr. Lalpek Lian nih Halkha si selaw kan chat ah kai ham la a rak ti. Cu a lungput cu ni ni tiang ka philh lo kum sarih kum riat a rau cang. I kan pa le kan timi khuaruat deuh a fim deuh, thil tuak deuhmi nih thil pakhat an tuak tikah caan saupi caan tuak i ninni ah IBC nan pastor zapi hngan pakhan upatnak ka pek. A khuaruahmi a lungput kha ka thinlung chungah a tang i ka philh kho bak lo ti kha van langhter ka duh. Tuchun hi a voikhatnak si i hmailei ah voihnih voithumnak zong kha kalpi khawh i zuam hna selaw cucu kanmah cungah ai hngat. India, India ram hruaitu hmasa Mahatma Gandhi nih bia pakhat a rak chimmi ka van langhter ta la. Mahatma Gandhi nih bia pakhat rak chimmi cu Anakat sudi hma yaneh lo sawng ne hmuh a paw hma mu ti di ti. Hmailei timi cu nihin kan cawlcanghnak cungah ai hngat ti. Cucu si. Nin ni kan cawlcanghmi hi nunnak pek in a cawlcangmi an um. Nunnak pek thisen chuak tiang zeihmanh ruat loin a cawlcangmi an um. Chaw le va tampi dih in a cawlcangmi an um. Cucun thlacam in a cawlcangmi kan um. A phunphun in kan cawlcang. Kan i biatak saling bak si tu hi. Kan cawlcang saling bak si. Cu kan cawlcang saling ṭawhlan zi ka lah lio ah hin bia tu cu kan i sum hau. Bia timi cu nam he ai lo ti si. Nam cu kanmah zong ah kan ah khawh, mi zong ah khawh. Cucun bia tu tlawmte kan, kan chim hau. Kawlholh chim ahcun ṭanphu nei lomi cu na thinlung a chia hlah. Hnalong sura ṭanphu si le saka ve ṭha re ne ah ti an ti. Bia kan timi he a sawsawh a vaivuanmi na thinlung a luter hlah. A hmaanmi, a dikmi, a ṭhami bak lawng he na thinlung ah ṭanphu neimi lawng na thinlung a luter. Zeiruang ti cun ṭawlhan zi kala si caah khan biavai vuan chim lo ding, tam tuk zong chim lo ding, a dik a hmaanmi na theihmi hmanh kha tam tuk chim lo ding. Ṭawlhan zi kala cun bia tlawmte chim hna sih. Cucaah cun ka langhter duhmi cu Mahatma Gandhi ti bantukin hmailei kong timi cu nihin kan cawlcanghmi cungah ai hngat caah ni ni kan cawlcanghmi hi kan i biatak lio si caah kan cawlcanghmi cungah hmailei kan phak dingmi hi lai i rel te la ti kha van langhter ka duh. Nihin kan cawlcanghmi hi tampi chim hau lo nan theih dih. Hika a ṭhu dirmi nu le pa hna nih khua kan ruah khua kan khanmi hi kanmah ruahnak lawng si lo kanmah thlantlang pathum pali te lawng ruahnak zong khi si lo kan pale tampi nih ruahnak an kan pek i kan cawlcanghmi si. Facebook ah voikhat an ṭinmi khi thiding in kan i buaipi. Facebook ah pakhat a langmi a tlawmpal te lawng zakhat ah pahra hrawng lawng a langmi ah kan buai. Khi pawl zong khi nu le pa a lungfimmi, nu can pa can simi, ca thiammi, ca rel khomi, khua tuakmi nih cun ṭha tein ruah hau. Au sawhmi, au sawhmi sinah khan vei ah a si ko la, a si sawk la, hei ti bantuk khin va kal ve ding le vai tel ve ding khi si lo. Kha bantuk au sawh ah khan cucun nu le pa cu hika han puitling lawng te kan si caah kan fale can hi can ruahnak si loin nu le pa nih cun puitling mi ruahnak, nutling patling simi ruahnak in ca kan rel tik zong a rel si, bia kan theih tik zongah biatheih i zuam hna si ti kha nihin kan cawlcanghmi le nihin kan khuaruahmi nih hmailei a kal dingmi caan khi lai a rel la ti kha a donghnak ah van langhter ka duhmi si. Tampi kai lawm. Thlacam hna usih. A lianngan bikmi kan biakmi kan Pathian Bawipa, na min thiang hi a zungzal in thangṭhat si ko seh. Tuchun ah hin Hakha khua ummi Thantlang ralzam hna, na mi na fa hna nih hmunkhat te ah nangmah kan nin thangṭhat ni a si. Hi lio caan ah hin Bawipa na sinah thla kan cam ṭhan. Hi bantuk kan dirhmun ah hin ka pa bochan ding zeihmanh kan ngei lo. Maw Bawipa, nangmah lawnglawng kan i zoh ko i Nangmah kut lawnglawng kan zo ko i na aw lawng kan ngai ko. Kan thlacamnak aw kan theihpiak law Bawipa kan ram hi damter ko cang. Tuchun ah hin hika biakinn chung in nangmah an thangṭhatmi na min na fa hna kan zapi caah siseh, hika ah tel kho lomi khuakip hmunkip ramkip ah ummi Thantlang khua khuasa ralzam hna an dihlak ca zongah thla kan cam. An umnak cio ah umpi hna law damnak pe hna law hnangamnak pe hna law Bawipa na aw theter ko hna tiah thla ka campiak hna. Kan hnangamnak cu Bawipa nangmah lawnglawng na si. Kan i hngatchanmi zong hi Bawipa nangmah lawnglawng na si. Cucaah Bawipa kan zangfah law Thantlang khuami kan lungretheihnak le kan ngaihchiatnak, kan lungkuinak vialte chungin luatnak hnangam teinak kan pe ko cang tiah na sinah zaangfah hal in thla ka cam. A kan daw zungzaltu kan Bawi kan biakmi kan Pathian, na kan philh lai lo ti cu kan theih ko. Kan hnulei ah nangmah na um ti cu kan hngalh ko. Sihmanhsehlaw vawlei kan um lio ah ṭihphannak thlalaunak a phunphun kan pawngkam a um tikah Bawipa, kan minung sinak nih a tei kho lomi, a tuar kho lomi tampi a um. Hi chung hin na thlarau ṭhawnnak in kan umpi law, na ṭhawnnak cu kan sinah hin langter law, teinak cu Bawipa kan pe zungzal ko tiah na sinah zaangfah hal in thla ka cam. A nungmi kan biakmi kan Pathian, nihin ni ah kan dirhmun a theitu cu nangmah na si. Kan ruah bal lomi, kan i tim bal lomi khua le ram ah khua kan sa hna. Maw Bawipa, kan khua kan ram a simi, kan inn kan lo simi Thantlang khua te ah Maw Bawipa, va lut ṭhan i va kir ṭhan cu kan duh. Nangmah na kan luhpi lo ahcun, nangmah na kan kalpi lo ahcun a kal kho ding kan si ti lo. Cucaah nangmah kan i sawm. Hi thil vialte ah kan i bochanmi cu nangmah na si i Bawipa, Tlantlang khuami kan dihlak hnangam daihnak kan hmuh khawh nakhnga, taksa thinlung thlarau kan dam khawh nakhnga, nangmah nih Bawipa na aw kaa khat te vun thlah cang ko ti hi kan hngah pengmi a si. Nangmah sunparnak caah Bawipa na kut cu van sam ko cang law, na mi na fa hna hi kan umnak cio ah Bawipa luatnak hnangamnak daihnak kan pe ko cang tiah na sinah zangfah le thla kan cam. A nungmi kan Pathian, ramkip hmunkip in na mi na fa hna nih kan awnak kan aunak aw zong hi rak kan theihpiak cang law, rak kan philhpiak hlah ti zong na sinah thla kan cam. A nungmi kan Pathian, nihin ni ah kan lung a kuai, kan ngaih a chia, kan mitthli a tla i Thantlang khuami khua kip, ram kip, hmun kip ah kan umnak cio in kan i ngai i pakhat le pakhat zong kan i chawn kho lo i kan i hmuh khawh ti lo lio ah nihin ni zong ahin Hakha khua ummi hna hmunkhat te ah nangmah kan i thangṭhat khawh zong hi nangmah thong a si caah na mithiang thangṭhatnak um ko seh. Hi bantukin bia kan ontu IBC Khrihfabu hna cung zong ah na thluachuah le tampi in tlung ko seh. A kan hruaitu hna zong thla ka campiak hna. An dihlak zong Thantlang khuapi caah an fimnak, an thiamnak dihlak, an thazaang dihlak, an hmannak ah nangmah umpi hna law an tawn khawhmi harnak vialte le thinphang thlalaunak vialte chung nangmah nih kham ko hna tiah thla ka campiak hna. Hmailei zongah atu na le tampi in a ṭha deuhmi chungah program chungah lam an kan hruai khawh nakhnga hruaitu dihlak cungah thlarau fimnak taksa fimnak a thar in tlung ko seh. Bawipa kan i lawm tuk. Tu bantuk caan ṭha na kan pekmi cungah lunglawm bia kan chim i hmailei zongah hi bantuk caan ṭha na kan pek ṭhan lai ca zongah na mi thiang thangṭhatnak he kan Bawipa Jesuh Khrih min na sinah thla ka cam Pa Pathian. Biatawi chimnak caan ka hmuh caah tampi kai lawm. Atu lio ah Kawlram pumpuluk ah ralzaam dirhmun in ngaihchiatnak a phunphun lungretheihnak phunphun in a tli a zaammi hna tampi an um. Cu lakah cun kanmah Thlantlang in ngaihchiatnak a thuat thuat he hika hmun ah a rak phan i lungdai hnangam tein i tonṭinak le Pathian thangṭhatṭinak caan kan hmuh khawhmi hi amah Pathian thawng a si caah Pathian sinah lunglawmhnak tampi kan nei. Hika caan a kan onhpiaktu hna IBC cung zong hin lunglawmhnak tampi kan nei ko ti kha hmasa bik ah van langhter ka duh. Atu kan chan hi uktu hna mi zeidah an si, nawlneitu hna ahodah an si ti kha kan theih dihmi an si. Cucaah cun biachim holh rel zongah si ah, umkalnak zongah si ah ralring te le dide ngai tein um caan a si. Kan biachim kan holh relmi zong hi a hlei a hluat in kan chim sual lai ti kha kan phan caah cun kan chimmi zong kha kan chimmi ning tein a ngaihpiak zia le a theihpiak zia hi nan kan zuamnak hna lai zong kan nawl hmasa fawn hna. I a hmasa bik ah Thlantlang kan tuanbia te hi tlawmpal te van chim ṭhan ka duh. Laitlang ah hin khua le ram sersiamnak ah ram daihnak caah a ṭang bikmi, a cawlcang bikmi Thlantlang kan si, Thlantlang peng kan si ti hi ka chim a si ka palh lai lo dah tiah ka ruah. A hmasa bik ah Thlantlang khua a ṭhanchonak hnga dingah kan rak tuah hmasa ko rua tiah kanmah chan ah mu kan tuah hmasa ko rua tiah ka ruahmi cu pawngkam hninhnonak kan rak tuah hmasa. Thongkhat zakua 80 le kum ruk kum thok in Thlantlang khua hi hmailei ah khuapi si te lai ti le ram a hmawn lo ahcun khua kan sa kho lo ti kan rak ruah caah pawngkam hninhnomnak ding caah lo a tlami vialte Thlantlang khua pawng lo tlak si ti hlah seh. Cun a herh lonak ah dum tuah zong si ti hlah seh. A pawngkam vialte kan hninhno ter lai tiah khuabawi le khuanu khuapa le pastor te le khuami zapi kan ṭangṭi. Cuticun he tiah kan rak cawlcang. Tansui chan lio ah lakphak ai ah casu nan cing lai ti. Mah kha casu cinnak ah khan ram kan hualmi vialte kha a dihlak tein eka zanga casu nan rak cing lai in rak kan ti. A si kho lo, nan duh le thong ah kan thlau kan ti hna i eka zanga cinnak dingah eka panga te kan cin. Cucu kan thian chehnak ah cuticun kan rak ṭang. I kum thong hnih le kum 12, kum 13, kum 14, kum 15 a hong rauh tikah kum 20 le kum nga a rauh tikah Thlantlang cu Kawlram pumpuluk ah a hninghno bikmi khua pakhatnak kan ngah. Tawngji a si ko lai dak ti. Tawngji nakin Thlantlang a hninghno deuh an ti. A pakhat. A pahnihnak zural kan rak do. Kawlram pumpuluk ah zural domi khuazei hmanh in an um bal lo. Thlantlang nih kan do. Mi tampi nih an kan soisel. An kan thangchiat. Tlaih le khih kan tong. Sik le velh kan tong. Sihmanhsehlaw kha lio caan ah kan nungak kan tlangval hna lam kip ah zohchia khen hrui a rak ummi pawl kha um ti loin thlantlang kha zohdaw tein kan rak sersiam khawh. Cu nak ding ahcun bawi a phunphun, upa a phunphun kan rak ton hna. Cu ruangah Kawlram pumpuluk ah an rak tuah bal lomi thil zong hi thlantlang nih kan rak tuah. Teinak zong kan rak hmuh fawn ti kha van chim ka duh. A pathumnak ah remdaihnak kong ah cozah le hriamtlai remdaih lo si kho lo ti a rak cawlcangmi kha thlantlang kan si fawn ko. Thlantlang thawngin remdaihnak kha cozah le hriamtlai kong sinah khan rak hmuh si. A cawlcang hmasami kan rak si. Cun pawngkam thenhlimnak ah thlantlang kan phak hna aho paoh nih pawngkam kha thurhnawm hlah seh tiah khuabawi he khuanu khuapa he Khrihfabu he kan rak ṭang i kan rak cawlcang i kum thong hnih le kum hlei ngai in a cunglei paoh ah Laitlang pumpuluk ah a thianghlim bikmi laksawng kan hmuh peng. Thlantlang kan sinak. Cun ti mei kong ah siseh, fimcawnnak ah siseh, ngandamnak ah siseh, pehtlaihnak ah siseh, khua ai dawhnak ding ah siseh, chawva thazaang le caan pek in he tiah upa rak tla rami paoh kha tlunhtlang khawh kan i zuam hna. Biaknak he khuanu khuapa he khuabawi he kan i bawm. Cucaah cun Kum thong hnih le kum 20 hrawng hrang upa pawl a hong tlungmi vialte nih an kan timi cu Kawlram pumpuluk ah ai dawh bik khua Thlantlang nan si cang an kan ti. A tlungmi paoh nih an kan ti. Zei ruang kan ti ahcun khoika hmanh ah pharh in a um lo. Khoika hmanh ah ngai ding in a um lo. Pathian zaangfahnak tein kanmah le kan tawk tein kanmah le kan khap tein a si khawh chung kan ṭang. Kum thum kum li chungah Thlantlang cu Kawlram pumpuluk khua hmanh ah ai dawh bik dirhmun ah upa hna i kan hmuhnak dirhmun ah khan kan phan kho. Cu cu lawng si lo Covid ral dohnak zongah a si fawn hoi. Covid ral kan doh lio ah zeitluk in dah awlokchong vansang kan um. Oxygen khat hmanh um lo. Kan hmu kho ti lo. Khoika kan kawl lai kan ti. Kan nu kan pa le pawl, hi ubik te pawl, khar tete pawl zeitluk in dah an re theih. Hakha an ra, Thlantlang an kal, Manli an cah, khuate ah a herhnak an, an vei. Cuticun Covid a zawmi pawl vialte Hakha phan herh nan kuat na cun chun zan it loin khati khan a rak cawlcangmi kan si. Anmah pahnih thum le mino pawl le cun kan pastor te zeitluk in dah an rak cawlcang kha Covid ral kan doh lio ah khan mithi mi a thimi pawl zong kha ruak vuitu hmanh an um lo lio ah ahodah cawlcang atu ka van chimmi mino hna le khuanu khuapa le pastor te kha an si ṭhiamṭhiam ko. Cun Thlantlang hi hmailei a kang ut chual lai tiin cun kan si kho la lo tiah Thlantlang a kangh hlan ah khan he tiah ṭuanvo a ngeitu hna sin a chim chawntu hi mi zeidah an si? Kemp ah tu le tu in kal tu le tu telephone in chawn ṭuanvo ngeitu sinah um kalmi ahodah an si? Khuanu khuapa le pastor kan zate pawl an si. Le cucu kha hna an rak tan thawng khan Thlantlang kha kan rak him. Sihmanhsehlaw khem ah kan kal. Hika Thlantlang khuasak awk a ṭha ti lo kan ti hnu ah a cheu khuate an zaam, a cheu Hakha lei ah kan hung zaam. I Thlantlang a tangmi inn hi cu him ko hrim hram ko seh tiah he tiah kan cawlcang i Hakha i pastor te le cun upa hna bawmhchanhnak thawngin khem ah oi hnih le oi thum an kal. Kan hlawh a tling ti lo. Cucaah cun hika kan phak hnu ah Thlantlang cu a ciam dih cang. A ciam dih. Atu ah Thlantlang kir kan duh. Thuttonak kan nei ti lo. Khati kan cawlcanghnak kha zei bantukin dah Pathian nih khua khan te lai ti kha kan hngal kho lo. Cucaah cun a tang rihmi na himnak hnga dingah khati kan va kal lengmang ko bu ah khan kan hlawh a tling lo i cu tikah cun hitihin kan cimhnak a hung si tikah kan lung chungah a caam pengmi atu tiangah kan pale thinlung kan dih kan dinlung cu a caam pengmi cu Kawlram chung khuapi lakah kanmah Thlantlang khua pakhat a ciam dihmi nih hin kan ram siamremhnak ah hin zei sawng a sawh kho hnga maw? Va sawh kho sehla cu kan i lak kan i sak khawh ko hnga. Ai sawng sawh khawh ahcun a siamrem khawh ko ahcun kan i lungsak khawh ko hnga. Culo tu ahcun zeitindah kan i lungsak khawh lai? Khakha atu tiang kan thinlung hi a si peng. Cucaah cun kan lung ah a tap in cu Thlantlang zeitik ah dah kan kir ṭhan lai? Khuate kan pastor an bak i member kip le mikip nih an halmi cu zeitik ah dah Thlantlang kan kir khawh te lai? Ziah atu tiang khua nan khang kho bal lo maw? Kan harsat tuk cang ṭung, kan rethei tuk cang ṭung an kan ti. Pastor te nih cu kha vialte kha an ton. Ram a daih tik lo ahcun kan kir kho lai lo kan ti. Nai ah nawlngeitu hna nih an kan auh tikah Thlantlang sersiamnak kong he pehtlai in bia an kan ruah. Cu kong he pehtlai in atu ah a bik nih khan a phun phun in kan ti. Kanmah nih kan timi cu ram a daih lo in kan kir ngam lai lo. Ram daih hnu lawng kan kir lai. Cucu kan bialehnak a si. Zeitik ah thlaram a daih ne lai? Pathian lawng nih a thei. Cucaah cun inn lo cu kan inn le kan lo cu va ciam ko hmanh seh kan lung chungah kan inn le kan lo hi a ciam kho lo. Kan mitthlam ah a ciam kho lo. Kan inn le kan lo hmun ti ah bawkte kan sa ṭhan lai. Kan kir ṭhan lai. A let hra ṭha deuh in tlang kan remh ṭhan lai timi kha kan lungthli tum si ṭhan seh ti kha van chim duhmi a si. A donghnak ah hika rami Hakha khua phanmi kan dihlak i daw hria peng ko hna si. Pakhat le pakhat chiat ni ṭhat ni ah i humzual ko hna si, i chuahpi ko hna si. Ram a daih zau i thlantlang kan kir khawhnak ṭhannak hnga dingah biatak tein thla cam peng ko hna si. Fimkhur tein um si. A herh lo ah Facebook ah ca ṭhial hlah si. An ṭialmi zong kha i zum tuk fawn hlah si. Lungṭhawng tein um khawh i zuam ko hna si. Kan pale nih hin TRC tiah committee kan i ser. Mah cu committee cu zeihmanh kan tuah khawhmi um lai lo. Sihmanhsehlaw hika Thlantlang kan kangh kan uk tikah bawmchantu tete dawtu hriatu tete an hong um tikah khan hna dawtnak hriatnak minung pumpak nih cohlan awk ṭhat lo caah TRCC committee te kha kan i ser. Minung pahlei sarih kan si. Sihmanhsehlaw ṭuanvo a la tuk taktak tu cu Hakha minung pasarih pariat te kan si. Kha hna kha fimkhur tein kan cawlcang peng ko. Kan cawlcanghnak kha a nehnang a hmumi tampi nan um ko lai. Cucaah cun kha TRCC kan pale nih fimkhur tein an cawlcang peng khawhnak hnga ding thla rak kan campiak u ti kha donghnak ah van chim ka duh tampi kai lawm. Sertu Pathian dawtnak khuaruahhar. Sermi minung cung i. Kan phut lo kan tawk lo a dawtnak man ngei bikin a cotu kan si ee. Sertu Pathian dawtnak a vel hi lei le van ah simei bang in an i zeh. Sual ngaihthiamnak thawinak biakṭheng i van Bawi Jesuh vailam ah khin Pathian muisam a lang. Lei le van thil vialte a kan pek. Fapa Jesuh Khrih hmanh a kan pek. Chim thiam lo hmurka in a dawtnak a sung bikmi nunnak ngeitu kan si. Sertu Pathian dawtnak a vel hi lei le van ah simei bang in an i zeh. Sual ngaihthiamnak thawinak biakṭheng i van Bawi Jesuh vailam ah khin Pathian muisam a lang. Fingrei a cazing khua ceu dawte Thazaang thar nungdam in kan ṭhang i Sertu Pathian dawtnak le aa ve A sermi thil phun kip nih a kan chimh. Sertu Pathian dawtnak a vel hi lei le van ah simei bang in an i zeh. Sual ngaihthiamnak thawinak biakṭheng i van Bawi Jesuh vailam ah khin Pathian muisam a lang. Sertu Pathian dawtnak a vel hi lei le van ah simei bang in an i zeh. Sual ngaihthiamnak thawinak biakṭheng i van Bawi Jesuh vailam ah khin Pathian muisam a lang. Vailam ah khin Pathian muisam a lang. Harnak tampi, ngaihchiatnak tampi lakah Pathian nih a kan zaangfah i kannih Thantlang khuami vialte Hakha khuasami kan dihlak si hna seh, cun hika hmun ah a kan zohkhenhtu, a kan hramtu, kan cungah dawtnak he a kan kilventu hika Hakha khuatlang i a ummi vialte hna cung zong ah siseh, a bik in nihin ni ah hi bantuk i innka kaupi a kan ongtu IBC Khrihfabu le rianṭuantu vialte hna cungah lawmnak tampi ka ngei. Nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin hi a sunglawi taktakmi ni le caan a si. Zeicah kan ti si ahcun Thantlang khua in kan tlik kan zam ah khan zei dirhmun dah kan phan lai ti hi ahohmanh hngalh bu tein a tli a zam kho kan um lo. kan him deuh phung hnga maw tiah mawṭaw ke a kalnak paoh ah a kalmi kan si. Kan duhnak hmun i thim in kan duhnak hmun ah a kal thiam minung kan rak si hrimhrim lo. Mawṭaw ke a hoihnak paoh ah a cit in a kalmi kan rak si hna. Hakha zongah hi vialte minung kan rak um ṭhan hna i kan pale hna nih Hakha ummi vialte hmunkhat ah Pathian sinah thla zong cam ṭi tuah u sih law Pathian bia zong in thazaang i pe hna u sih law kan zamtak cangmi Thantlang ca zongah thla cam u sih law kanmah bantukin khuatelei ah zammi vialte kan u kan nau hna caah kan miphun hna ca zongah thla camṭi hna u sih ti hi kan pale nih sadu an that bantuk tein nihin ni tlam a tlingmi kan hmuh tikah hin kan i lawm taktak i hi bantukin khuakhang laireltu kan pale vialte cung zongah lawmnak tampi ka ngei. Atu thengmang hrimhrim zongah hin keimah hna Pathian bia in thazaang pek dingah caan an ka hoih tikah hin an ka siaherhnak cungah lawmhnak tampi ka ngei i rianṭuantu upa le ka rianṭuan hawi vialte hna nan cungah kaa lawmhnak zong kha van langhter ṭhan ka duh. Cucun kan pale nih an chim bantukin innka a kan ongtu hna IBC Khrihfabu le a kan pumpitu kan hawile vialte hna nan cung zongah kan i lawm. IBC pulpit ah ka dir hi a voi hnihnak a si. Atu he hin a voi khatnak ka rak dir cu 2015 Rungtlangpi a cim i Thantlang in TCF hruainak in Hakha a ummi Khrihfabu vialte hna sinah thlacam ṭinak kan ngei hna lai tiah kan pale nih an kan hruai i cu lio ahcun keimah zong TCF ah secretary ka ṭuan lio a si. TRC kan rak ti i TRC zong ah vice chairman ka ṭuan lio a si i ka rak ra ve i hika hmun ah hin voi tam nawn te ka phan. Hakha hi cu lio caan ah cu voi tam nawn te ka phan. Cu kan rat lio tan ahcun hika IBC an siseh, Grace Baptist Church ah khan siseh, caan ka rak ting ve i cuka lio ahcun hika i Hakha ummi kan nu le kan pa hna a ngei ciami hna kha kan si kho chung in hnemhnak bia kan rak chim. Sihmanhsehlaw nihin ni tu ahcun Hakha kan nu le kan pa cu a kan hramtu, a kan hnemtu an si i atu bantuk i kan mitthli he kan um cuahmah lio caan zongah a kan dirkamtu an si tikah hin lawmnak tampi kan ngei. Kannih pastor hi asilole Thantlang i kan nu le kan pa upa khua khangtu hna kan pale hna hi khuatelei ah voi tampi kan kal hna i ti chungin tiral in a ummi Thantlang khuami hi tampi kan hmuh hna. Kan hmuh dih ngacha ko hna. Delhi tiang a va phanmi dah ti lo ahcun Aizawl tiang hrawng a phanmi hi cu kan hmuh dih hna tiah ka ruah. Kan va kal tikah kanmah Thantlang khuami hna he hmunkhat ah i hmuh ton le Pathian thangṭhat kha kan ngai hna i kan thinlung chung nih a hlam bikmi le kan hna nih theih a duh bikmi cu mah mipa khi Thantlang a si tiah an kan sawhpiak hna tikah khan hmuh kan duh tukmi hna minung an rak si tawn i kan hna zong nih theih a duh taktakmi cu Thantlang minung an si ti kha si. Kan va hmuh hna taktak tikah kan i lawm hna, anmah zong an i lawm cio hna. Kanmah Thantlang um Hakha ummi vialte tu hi Hakha a kau ve tikah kan dihlak tein i hmu i ton khawh kan si hna lo i a caancaan te ah upa he lampi ah kan i hmuh kan i ton caan le meeting kan tuah caan zong cu um lai. Cun mah le Khrihfabu cio in ai hmu ai tong caan zong cu kan um ko lai nain atu bantukin hmunkhat ah i hmu tawn ṭi in Thantlang ca zongah thlacam ṭi in kan ram ca zongah thlacam ṭinak caan ṭha hi a herh taktakmi a si. Hmailei zongah kan pale nih an kan hruai lai i an kan tuahpiak ko lai ti hi zumhnak kan ngeimi a si. Atu bantuk kan caan ah hin zeitindah Pathian bia in kan i hnem lai ti hi ka ruahnak nih a phan kho lo. Bible ca ka rel lengmang i zarkhat chung kan hnu zarh zarhpini ah khan meeting kan tuah cu si kaw zarkhat chung Bible ca ka rel lengmang i zeiti lei deuh in dah tha kan i pek ah hin a ṭha lai ti hi Bible ca hmun tampi um khatlei khatlei in chimmi tampi a um i Pathian i a rianṭuannak lila zong hi kan hmuh ning le kan theih ning kha aa lo cio lo tikah zeiti lei hoih in dah tha kan i pek ah ṭha lai ti hi ka lungthin nih a phan kho lo. Sihmanhsehlaw hihi ni thaizing ah kai thimmi hi keimah ka lungchung tein a um bikmi a si i khuatelei Khrihfabu ka tlawn hna tik zongah tha ka pekmi hna a si i nihin zongah hi kan dihlak tein thazaang la ṭi hna usih ti hi sawm ṭhan kan duh ko hna. Cathiang ka rel lai, cathiang hmun hnih in ka rel lai. Psalm number 10 cang khat le cang hnihnak kha ka rel hmasa lai. Maw Bawipa, zeicahdah lamhla tuk ah na um? Zeicahdah harnak caan ah naa thuh? Miṭhalo cu an ruam a kai i misifak kha an hrem hna. Anmah nih an chiahmi rap ah khan i fawih hna seh. Van langhter ka duhmi cu maw Bawipa zeicahdah lamhla tuk ah na um? Zeicahdah atu bantuk i harnak kan ton lio caan ah hin nai thuh? Ti kha Sam caṭialtu David nih a chimmi a si. Kan harnak kong vialte hi ruah tikah Pathian hi kan thlacamnak zong hi a kan leh lo maw tiah bia i hal phu ah a um cang. December nili ah khan Vuichip tlang ka phan. Vuichip tlang ka phan bak ah khan kan biakinn a kang a si. Vuichip tlang in kan naule nih an ngeihmi durbing kai lak i a kangh chung vialte ka zoh i Cu lio ahcun Thantlang a kang tiah an an hmuh caah meikhu an hmuh caah thlualam in kanmah Thantlang kan nu kan pa tampi an ra thlualam minung zong tampi an ra hna. Kan ṭhu hna i kan biakinn kang cu kan zoh. Cu lio ahcun ka pawng a ṭhumi pakhat nih upa pakhat nih a ka timi cu siapa Pathian hi a leh ngin lo tuk i kei cu ka lung a tling ti lo tiah a rak ka ti. Kan biakinn kangchawng a si tikah khan a chimmi bia kha ka di a riam tuk. Pathian hi keimah bantuk minung asilole ka pong i a ṭhumi upa pakhat bantuk phun khan a khuaruahnak kha si taktak selaw kat mei hi a tlakter ve ko lai ti hi kan zumhmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian cu keimah bantuk minung a si lo i keimah bantukin khua a ruatmi zong a si fawn lo. Habakuk nih Pathian sinah challenge a tuahmi a um. Bawipa kan Pathian mit a sertu, hna a sertu, hmur le ka a sertu, mit na ngei lo maw, hna na ngei lo maw, hi tluk harnak kan in le kan ton hi na hmu lo maw, tiah Pathian sinah khan biahalnak fakpi in Habakuk nih a rak tuah. A bialehnak cu Pathian nih a caan a rem cang a ti tikah a ṭuan te ko lai ti hi a si. Cucaah minung lei i kan khuakhannak le kan lairelnak ah hin si loin kan sining dihlak hi Pathian chungah ai hngat ti hi kan dihlak te kan cohlan dingah ka duh. Pathian nih caan rem a si a ti tikah hin kan dihlak te Pathian nih a kan bawmh ko lai. Nihin ni kan nih hi kan tli kan zam hna, kan tlik zam hnu in September thla in Thantlang kan rak chuah tak si kaw kan tlik tik hnu in nihin tiang ah hin minung 60 leng nih kan nu kan pa kan fanu kan fapa hna nih an kan liam tak. Minung tampi cu kan dawt tuk men hna minung an si zongah an ruak hmanh kan fim kho hna lo i an ruak pawngte zongah kan ṭhutpi khawh hna lo i mah le Khrihfabu cio pastor hmanh nih ruak i fim khawh lo di ai fim khawh lomi dirhmun kan phan hna. Cu vialte thla kan cammi hna le cu vialte Pathian sinah kan au lengmang ko bu ah Pathian cu ai thuh maw? Kan sinin lam hla taktak ahcun a um taktak maw? Sam catialtu nih a chim bantukin maw Bawipa kan Pathian zeicahdah lam hla tuk ah na um? Zeicahdah tu bantuk harnak kan ton lio caan ah hin naa thuh? Cucu Thantlang minung vialte hna Laimi kan dihlak nih hin kan fum ainak a si. Hlaphuatu nih an kan phuahpiak. Abel minung pakhat a thisen hmanh a au aw a theitu Pathian nih hin Laimi hi zatzat kan thisen le nunnak a liammi nih hin Pathian na thinlung a tong kho lo maw na hmu lo maw tiah hla hna an kan phuahpiak. Rua riangmang ah hin a si zong a si taktak. Atu i kan thimi cu um rih seh hi hnu ah hin ta zeidah kan lawh rih lai. Minung pa zeizat nih dah thisen a luang lai i minung pa zeizat nih dah nunnak an pek rih lai. A donghnak ahcun nangmah le keimah hmanh hi kan nunnak a petu kan si kho men ko. Bawipa nih kan ram ca a herh a si a ti ahcun a pek zong kan pek taktak ko lai. Sihmanhsehlaw atu bantuk kan har lio caan ah hin kan Pathian hi zeitin dah rian a ṭuan hnga? Exodus a ngan pathum a hme pasarih le pakuanak kha van rel ṭhan ta ka duh. Cun Bawipa nih cun zeitluk in dah ka mi hna nih Izipt mi Izipt ram ah temhinnak an huah ti kha fiang tein ka hmuh cang. A hremtu hna nih an cung i rian fak an khin hna i bawmhhal in an ainak kha ka theih. An nganfahnak cu ka hngalh dih cicek. Israel mi an ainak ka theih cang i Izipt mi hna nih zeitluk in dah an hrem hna ti kha ka hmuh. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Nu le pa hna, kan fale vialte hna thazaang pek kan duh hna. Sam caṭialtu bantukin kan tonmi harnak ruangah kan Pathian hi khoika dah um hnga tiah kan ruah can cu um taktak ko lai. Sihmanhsehlaw tu nihin ni ah hin thazaang pek kan duh hna. Kan tonmi thil vialte a hngal dih cikcek tu Pathian kan ngei. Minung nih hin kan harsatnak hi kan hmu piak dih kho hrimhrim lo. Keimah cu UPC pastor ka si i kan tlik kan zamna ah hin ka Khrihfabu hi Thantlang in ka thiar man hna lo. Pastor pa na kan thlah ta kho lai maw tiah a ka ti tu hi an tam tuk kan tlik zam lio ah khan. Kan member dihlak cu chim loin ka pastor hawi hmanh hi ka thlah dih kho hna lo. Motor pakhat in kha vialte minung i thlah dih ding hi a si kho lo. Tuanvo kan i lak khawhmi thil hi a tlawm tuk. Kan i hmuh khawhmi thil zong hi a tlawm tuk. Tha kan i pek khawhmi thil zong hi a tlawm tuk. Sihmanhsehlaw kan sining dihlak te a hngaltu Pathian kan ngei. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan sining a dihlak te a hngaltu Pathian kan ngei. Hrem kan sinak cuahmah mi a hmutu zong Pathian kan ngei. Kan ṭa cuahmah mi a hmutu zong Pathian kan ngei. Hika hmun ah Israel mi hna an ainak kha ka thei cang tiah a timi ainak timi hi ca dang ahcun an ṭahnak tiah a leh. Israel mi hna ṭahnak kha ka theih cang, ka hmu dih cikcek tiah a chim. Hmu dih cikcek timi cu a tangmi a um lo. Zan i na ngei a chiat i nai hngilh khawh lo tiang kha an hmuh dih. Na pawng ah na hram te ah a it vemi chantling pakhat ai hrawmmi na nupi i a ngeichiatnak a va nih na hmuh khawh lomi zong ka Pathian nih cu a hmuh ṭhiamṭhiam. Na nupi a ngeichiatnak na hmuh khawh lomi zong ka Pathian nih cu a hmuh ṭhiamṭhiam. Pathian hi zeizong a hmu khotu nihin ni kan temtuar cuahmah mi a hmu dihtu hi Pathian a si. Nihin ni hi Laimi kan ca a muimi caan a si taktak. A mui taktak lio caan cu a si hrim ko. Harnak kan tonmi hi a tampi Laimi cu misifak kan si. Kan harnak hi chim ah a tam taktak. Sihmanhsehlaw nihin ni tluk harnak hi Laimi ah a um bal lo. Voikhat hmanh kan rak ton balmi thil a si lo. Sihmanhsehlaw atu dirhmun ah hin kan lung a dong awk a si lo. Atu bantuk harnak le sung le zatlaknak le puicimnak kan tonmi ruangah hin minung tampi nih khuaruahnak hi kan chim cio hna. Rungtlang a rak cim lio tan hna zongah khan cuticun a si lai kha ruangah kha ruangah kha ruangah timi ruang tampi a um. Thantlang zong a kang tikah hin ruang tampi kan puh cio hna. A donghnak bik ahcun Thantlang hauka i an tarmi ca tiang hna kha mi ruang hi si lai ti hna khi kan puh. Mah ca ruang menmen ah khan cu Pathian nih cun a tuah lai lo. Cuticun Pathian nih khan mah ruang menmen ah khan tuah selaw keimah hmanh a ka tluk lomi Pathian a si lai. Chim duhmi cu kan lungfah lungin kan harsat lungin bia tampi kan puh ko hnga, kan chim ko hnga. Pathian cu dawtnak Pathian a si kan ti. Zia hi tluk in kan tam kan tuar, hi tluk in fahnak kan in ti hi kan hrum ai hi kan mawh lo. Zeicahtiah dawtnak Pathian a si kan ti cu. Kan pale nih thazaang an kan pek tawn ah Bible ca an kan rel piak tawn ah Sam number 23 hna kan dihlak te kan zahmi a si. Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lak ah a ka bawhter. Pathian hi zeizong vialte tuah khotu a si, zohkhentu a si kan ti ko buah Pathian nih a zohkhen cuahmah ko mi minung hi maw hi tluk hin harnak hi in kun. Ziah kan Pathian cu tukhal ṭha cu a si ne lo maw? Sam number 91 nak a tanglei kan van rel hna ahcun na pawng ah mi thongkhat an thi ko lai. Na velchum ah thonghra zong an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih an tongh lai lo. Zia kan innchung pei a phan hi. Cu Pathian bia cu a hmaan ne lo maw? Cu Pathian bia cu a dik lo maw? Ruah awk thil tampi um. Mi cheukhat nih cun harnak kan ton le cangka tiin sung le zatlaknak kan ton le cangka tiin Pathian dantatnak a si ko lai tiah a ruatmi minung zong hi an um ve hoi. Cu bantuk khuaruahnak le cu bantuk idea cu zeikhoi kan dah ra ti ahcun Khrihfami hna nih hlan lio tiin rak i cawnpiak tawnmi theology mi nih an chim si ahcun traditional theology an ti. Cheukhat nih cun retribution theology an ti. Cu theology cu khoika hrambun in tuahmi dah si ti ahcun Deuteronomy 28 chungin miding cu Pathian nih a dawt caah thlua a chuak lai. Misual cu Pathian nih a huat caah dan a tat lai timi Deuteronomy 28nak charchan in sermi theology a si caah mi cheukhat nih cun Deuteronomy theology tiah an auh. Cu theology nih a chimmi cu Misual cu Pathian nih a huat caah dan a tat lai. Miding cu Pathian nih a huhphenh zungzal lai tiah a cawnpiaktu theology a si. Cu theology cu nihin ni Bible thiam tampi nih an ruah ṭhan tikah hin a si maw ti hi biahalnak an tuah ṭhan. A si taktak maw? Miding hi Pathian nih a huhphenh zungzal hna i misual hi dan a tat zungzal hna maw? A si taktak maw ti kha hi theology in biahalnak hi an tuah ṭhan. Cu ti bantuk i Deuteronomy theology tiah an timi cu rak si taktak selaw biahal awk tampi an ngei. Bia an halmi pakhat pahnih te van langhter ka duh. Holocaust tiah an timi Judah mi vialte Pathian mithim nangmah cu ka tehte na si. Miphun lianpi ah kan ser lai tiah a timi Pathian mithim a simi hna Judah mi vialte 1945 i German ralbawipa nih a rak hrem, a rak thah hna lio tan ah khan Makha lio ah khan tuanbia a ṭialtu hna nih an ṭial ning ahcun Israel mi hi tingkua le a cheu hrawng an si lai tiah an rak ruah. Ma cu lio ahcun ting ruk reng lo kha an rak thah hna i Israel an dihlak ah cheu thum ah cheu hnih kha Hitler nih a rak thah hna. Ma cu lio tan ahcun tah Israel minung cu an sual tuk caah a si maw ti hi biahalnak an tuah. Thong le kum riat ah Narkis mongtaing a um. Kawlram fak taktak in a den. Minung thong 20 le thong hnih tluk an thi. Ma cu lio ahcun tah misual hna kha maw an thi i miding hna hi a luatmi an si. Biahalnak an tuah ṭhiamṭhiam. Culong ha thong ni le 11 ah khan tsunami nih Japan ram fak taktak in a den. Minung thong 18 reng lo an thi. Cu ahcun tah a luatmi hna le a thimi hna kha sualnak le dinnak ruangah cun a si maw? 2010 ah khan Haiti kha lihnin nih fak taktak in a rak den hoi i minung ting hnih le thong 20 tluk an rak thi. A si ahcun cu vialte hna cu dinnak le ṭhatnak ruangah cun a si maw? Nihin ni COVID hi vawleicung pumpuluk pi in kan buaipimi a si. Zahan July thla ni 16 tiang ah khan COVID in a thimi hna an ṭial ning ahcun ting ting 60 le ting thum le thong 80 le thong ruk le zahnih le 73 an si an ti. Ting 60 le ting thum, ting 60 le ting li an phan dengmang cang. Zahan July thla ni 14 ni khat bak ah khan COVID positive minung lawng tiin ting ruk le thong 80 le thong hnih reng lo an hmuh hna i July thla ni 14 ni khat bak ah khan 1586 an thi. Kan nih ah hin cun tu hi tlawmpal te kan luat deuh rih. Sihmanhsehlaw COVID nih fakpi in vawlei hi a den ṭhiamṭhiam. Tu tiang hi minung tampi an thi cang. Cu ting 60 reng lo a thimi vialte hna minung kha misual cu si hna in nihin ni a nung rihmi nangmah le keimah hi tah Pathian hmai ah cu kan ṭha hlei maw? Dinnak ruangah le ṭhatnak ruangah sualnak ruangah hin Pathian nih hin direct in rian a ṭuan kan ti si ahcun a luat kho kan um maw? A luat kho kan um maw? Nihin ni kan ram dothlennak ruangah kan u kan nau kan fale hna minung pa zeizat an thi cang. Media pakhat nih a chim ning ahcun nihin ni ah hin zahan tiang ah khan 2076 hrawng an thi tiah a ti. An hngalh lomi zong tampi um kho men. Kan dothlennak ruangah minung 2000 reng lo nih an kan liam tak cang. A si ahcun cu thil vialte hna cu Pathian nih hin a hmu maw? Pathian i rianṭuannak dantatnak cu a si taktak maw? Pathian i misual hna dantatnak ruangah Thantlang kan inn le kan lo a kangh cu a si maw? Pathian i dantatnak ruangah hi thil vialte hi a cang cu a si maw? Minung tampi khuaruahnak ahcun misual a si caah dan a tat timi hi fak tuk in an thin an chungah a rak nung. Pathian miding taktak a simi Job hna kha hawikom ṭha taktak minung pathum aa ngei hna. An pathum ning tein an aw aa khat. Zei bia dah an chim? Job, Pathian hmai ahcun van arfi le thlapa hmanh an thiang lo si kaw, zeitindah minung fa nih hin a thian khawh hnga? Hiti na cungah a tlunmi thil hi Pathian hmai ah pakhat khat na si ca si ko lai. Kei cu nang si ning law ka sualnak vialte Pathian sinah ka chim hnga i ka sualnak vialte Pathian hmai ah ka phuang ko hnga i Pathian nih cun a rak ka ngaihthiam ko hnga dakaw tiah ruahnak an cheh. Sihmanhsehlaw Job Bible ca kan pa Van Bik nih biahmaiṭhi a kan ṭial piakmi te ka rel hmanh u. A ṭha tuk. Cu bantuk i Job a hawile hna nih an hnemhnak bia le ruahnak an cheuhmi le Pathian rianṭuan ning Job nih a hmuh ning cu ai lingtalet a ti. Anmah i an theology cu Job a hmai ah cu a puan lau tuk. Pathian hi hiti meimei in rian a ṭuantu a si lo ti kha Job a nunnak nih fiang tein a pemmi a si a ti. Cucaah nihin ni ah hin kan nu le kan pa hna Pathian rian a ṭuanmi hi misual hna dantat in miding hna luatter peng hi a si lo. Chechin in a si hrimhrim lo. Cu khuaruahnak theology a ralchanhtu, a ralchanh ngaitu kan ti ko lai. Theology pakhat um ṭhan i process theology an ti. Process theology timi cu Pathian hi hramhram lopi in mi a uktu a si lo, mi a tlaihhremtu a si lo. Pathian nih a sermi thil ning ti zulh in rian a ṭuanmi a si. Mei cu kangh hmang in Pathian nih a ser caah na tongh ahcun an kangh ko lai. Ruahsur lakah sau tuk na um ahcun na zaw ko lai. Covid zawtnak lakah daithlang pathlor in nai chok lengmang ahcun na zaw ko lai. Cucu process theology an timi nih a dirpimi a si. Cucaah cun nihin ni kanmah le kan nunnak cio tu ah hin kan ruah ṭhan ding ah ka duhmi cu nihin ni kan tonmi thil hi sual hleice in kan sual caah kan tonmi si loin An din hlei caah an hei luat zong kha si ve loin kan harnak chungin Pathian nih zeidah hmuhter a kan duh timi tu hi kan thinlung chungah kan i chiah ding ah hin ka duh ngaingai. Khrihfa hlabu kan sak tawnmi thil ah khan pakhat te van langhter ka duh. 447 kan sak tawnmi a donghnak cang ah khan Thihnak tiva ṭihnungmi pawng ah khan kannih kha dir hmanh u si law kan Pathian he cu kan tanṭi lai. Hallelujah. Thihnak ṭihnungmi tiva pawng ah khan kannih cu dir hmanh u si law kan Pathian he cun kan tanṭi lai. Cu tikah a thangṭhatnak hla kan sa lai a ti. Cucaah cun nihin ni kan tonmi harnak chung hin Pathian hmuhthiam hi a rak biapi tuk. Chanrelnak cauk pahnihnak dal 15 cang linak ahcun hitin a ti. Kan harnak chungin Bawipa Israel Pathian lei ah i mer in Pathian kawl kan thiam kha tiah a chim. Cucaah harnak chungin kan tonmi sifahnak, kan tonmi harnak chungin Pathian nih zeidah a tuah hnga tiah Pathian lei i hoih thiam hi zumtu mi hna Pathian nih a kan duhpiakmi kan si. Cucaah thazaang pek kan duh hna. Kan tonmi harnak chungin Pathian hmai tu hi kawl usih. Kan sinah a um zungzalmi Pathian a si i kan tonmi vialte hi pastor te zong nih kan in hngal dih hrimhrim hna lo i upa zong nih kan in hngal kho fawn hna lo i mi zeihmanh nih ai hngalh kho kan si lo. Sihmanhsehlaw a dih donghnak tiang a kan hngalh dihtu cu kan Pathian a si. Kan Pathian a si. Cucaah lungṭhawn i zuam u sih. Kan Thantlang kan biakinn a kang lio ah ka lungthin chungah ka ngaihchia tuk i ngungui thlak in ka ṭap i cu ka ṭah cuahmah bu ahcun thla ka cam pah i ka thlacam ning cu hitin a si. Bawipa, hi kang uh cangmi kan biakinn hi keimah ka kut hrimhrim in sersiam khawhnak ka pe ko ti hi Pathian sinah thla ka rak cam. Cu bantukin nihin ni kan nu le kan pa le vialte hna kanmah kut hrimhrim in kan Thantlang hi kan ser ṭhan lai. Hallelujah. Kanmah hrimhrim nih kan ser ṭhan lai. Kanmah kan dir ṭhan lai. Kan sining vialte a thei dihtu Pathian kan ngei. Kan harnak ah hin Pathian nih a kan kal tak lo. Sam catialtu nih a chim bantuk i kan sin in lam hlapi a um lo. Pathian hi a kan thuh kan fon lo. Kan hram te a um, kan sin a um. Amah he kan sak ṭhan lai. Kan sining vialte amah chim zungzal hna usih law kan harnak chungin amah hmai kawltu thiam ko hna usih. Kan dihlak ca Bawipa nih chuan a kan pek piak ko seh. Hakha um Thantlang ralzaam hmunkhat te ah Pathian thangṭhat pumhnak hmun ah rak chuak khomi nan dihlak cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi program chungah caan a kan hmanpiaktu nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan tuahsermi vialte cungah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thawngthanh awk pahnih te kan van tuah ṭhan ta lai. Atu hi kan pumh dih bak hin Khrihfabu nih dawtnak in an sersiammi din ei awk kha inn tangah hmunkhat tiah mah le serem ning cio khan ṭhutnak zong an tuah i bia i ruah pah khan hohmanh lawi lo tein hmunkhat te ah kan tang hna lai i kan hmang ding ṭi hna lai ti kha hika hmun ah nolh ṭhan kan van duh. Cun a pahnihnak ah umkalnak lamhlat deuh ai harh deuh dingmi kha motor donthlahnak ah ready a si ko caah khakha hruaitu hna kha pastor te hna kha theihter in donthlahnak kan tuahmi kha chungah khan thlah khawh nan si lai ti zong kha hika hmun ah van in theihter ṭhannak kha kan duh hna. Asiahcun tu caan cu kan donghnak kha kan phan i kan zapi kan rak dir lai. Khrihfa hlabu 25 nak kha kan rak sa lai. Reverend Melvin thluachuah peknak in kan caan kan dihter te lai. Sertu Pathian, a mi le a fale hna na kan dawt i tuzan lei caan hna zongah hi IBC biakinn thlawn a chuahmi hmun le hma ah kan ram uknak ṭhat lo ruangah ralzaam dirhmun in Hakha khua ummi hmunkhat te ah a vui khat nak nangmah thangṭhat ṭinak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Ka Pa na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa Joshua sinah na rak timi cu na lungdong hlah, na tha chia hlah. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Zeicahtiah Bawipa na Pathian nih khuazei na kalnak hmun paoh ah kan umpi ko ti na bia hi ralzaam vialte thazaang kan laknak si hram ko seh. Cu ve bantukin tuzan lei caan hna zongah hmunkhat te ah a thangṭhat i a fapa hmangin a thawngṭha ai hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin a dong kho ti lomi Pa Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le ṭhatnak, Thiang Thlarau lamhruainak duhnung chin lengmangmi cu kan dihlak cungah hin atu le zungzal tiang dong ti loin hun caam cin ko seh. Oh.